Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat-sahabat herbal semuanya. Masih bersama kami Hafiz Torres Organik Herbal Indonesia. Seperti biasa, kami akan menawarkan produk kami yaitu Kustulindi Costus Root Powder dengan berat bersih 80 gram, impor quality, diolah dari 100% bahan kayu India asli. Adapun cara pemakaiannya, masukkan 1 sendok teh Kustulindi ke dalam 200 ml air panas atau hangat. Aduk hingga bubuk Kustulindi larut dengan air dan siap disajikan atau dikonsumsi. Dengan aturan minum, diminum 3 kali sehari dan dapat dicampur dengan madu atau minyak zaitun. Bisa dijadikan obat kumur mulut dan tenggorokan. Insya Allah adapun khasiat dan manfaatnya berguna membantu mengatasi batuk bronkitis, mengeringkan dahak, menurunkan demam, pilek, gangguan pencernaan dan alergi, serta radang penyakit paru-paru. Dengan masa expired 1/2023. Kemasan botol beling bersegel plastik, insya Allah rapi, aman, dan terpercaya. Silakan bagi yang berminat bisa hubungi kami Hafiz Torres, siap memberikan pelayanan yang maksimal buat Anda semua. Tetap semangat, jaga pola makan dan pola hidup yang sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.